Pathian thu thiang hi milo ngai thla ang u FSC khuwa ami te hne na tir ko pola le khathon bung khatna tangin chibai buk na pola pathian du zonga Krista Isua tur ko chuan mi thiang him FSC khuwa a Krista Isu amirin te hne na chuan pathian kan pa le lalpa Isua Krista hnen ata khongai na le rem na in hne na ro se Krista atharau lamal somna kan lalpa Isua Krista pathian le pa chu fakin nomro se ani chuan van hmuna te khian Krista a chuan tharau lamal som sakna tin reng in malmin soma mangai na athiang him le soisel bovin ama ma a kanom theina turin leilung pian ma in Krista amin thlan angkhan a khongai na ro puizia fakturin ama lung du alom zong angin Isua Krista zara ama tan fa asiam tura min lo ruat lok to awangin chu khongai na chu du taka a chuan a thlonin min pe a athisena wangin ama a chuan kan tlan na kan nei ani a khongai na nga zia angze la kan bo chhia na te ngai dam na chu khongai na chuan aman fing tak le rem hre takin min vur ani adu zong thuru kan hne na min hria tirin hun bikim khosak huna alom zong engkim wana thilomte leichunga thilomte po Krista afok khom tur chu ama in ti atum angkhan ama nge ya chuan ani ama du zonga rem ruat angze la thil engkim ti tu tum angaruat lok ni to in ama a buk chuan aro tur siam kan ni keini Krista lo be sei masato te hi aro pui fakna kan lo ni na turin ama a chuan nang ni po thu tak thu in chandam na chanchin tha chu in ngai thlaka rin po in rin nu in ama a chuan tharau thiang hnim tiam chuan chinche in inom kha chu pathian ro puizia faknan ama ta ngei tlan chhuana turin kan ro ro na tura zakham na ani pola tong trai na chu wangin keipo in lalpa Isua arin na inzinga mi thiang hnim zong zong chunga in lan tir bok thin chu kalo hriatin kan lalpa Isua Krista pathian ro puina pa chuan ama hriat na konga fin na le hriat chian tir na tharau apek theina tur che u in ka tong trai na a te chuan in hminglamin in chungalom thusil ka bang lo chuti chuan in thinlung mit te ti vara lo omin ama ko na be seina te mi thiang hnim howa chuan aro lua tur ro puinga zia te mi thi zinga ta akai tholai le lalna te thunei na te thil ti theina te ro rel na zong zong te he mi khovela chau ni lova khovel lo la tur po a ming saktin reng te chung daya van hmuna te ading lama a thut tir la ya Krista a atho atha hrui chakna tho zia angzel khan keini ring tu te lama athil ti theina len na sat zia te hi eng ange ani in hre theyang tin thil engkim ake hnuaya ada a ama chu engkim chunga lu atan ko hran hne na chuan a pe a ko hran chu ataksa ani engkim ati khattu famkim na chu engkim ati khattu famkim na chu bung hni na thi na ata nun na nangni po in bo chiat le in sualte awanga thi in ni lai khan atinung chu ani chunga te chuan hmana khan he khovel dan anga inom kha boruwa ka thu nei nalal tu na oi lo fa te chunga thokmek tu tharau dan ang hian chung oi lo fa te zinga chuan ke ni po hmana chuan ti sa le ril rudu zong ti in kan ti sachak na te angin kanom veka midang te ang bokin thin urna fa apiang reng kan ni kha nima sila pathian chuan khongai na anga in ami hmangai na na sataka wang khan kan bo chian na te awanga thi kan ni lai meu po in Krista rualin min tinung ve a khongai na achandam in ni ta Krista Isua chuan ama rual ve kamin kai thovin van hmuna te ama hne na min thutir ta a chuti chuan hun lo la thleng tura te chuan Krista Isua hian kan chunga ngil nein a khongai na nga na satzia chu a entir theyang rin na awanga khongai na achandamin ni si a nangma ani tho chu ani lova pathian thil pe kani thil ti wanga ni love chuti lo chuan mi inan chuang da ange thil thati atan Krista Isua chuan siama omin ama kut chuak kan ni si a chu thil thati chu kan omna turin pathianin abuat sai lo kani Krista apum khata siam chu wangin mana nangni ti sa azentel
ti sa akuta siam sertan anti ten sertan lo anti ate u khati lai khan Krista lovin Israel ho khwale tuinen in missionin khovela hian be se na reng nei lo le pathian lova omin tiam na thuthlung laka temi khwala inom khashereng ro u tu na ero chuan Krista Isu a nangni hmana hlataka omtikha Krista thisen chuan ti hnain in lo omta a ama chu kanin remna ani si a ani chuan in taina thil ti tura te thupek dan om chu ati sa ati bovin pol hni te chu pum khata asiama ankar pindan na bang chu ati chima chuti chuan ama a chuan pahnih te chu mihring thara pum khata siamin in remna asiam theyanga cross zara taksapum khata pahnih te chu pathian nen a in rem tir thei bokang chu mi cross chuan in teina chu ati hluma wangin tin alo kalin nangni hlataka om thin te hne na remna chanchin tha a hril cheu a nai taka om thin te hne na po remna chanchin tha a hril boka ama zaran tharau hun khata pa hne na lu theina kan nei ve ve ani chuti chuan tuna mi khwale mi cham mai in ni tolova mi thiang him te nen chuan tual khatle pathian chung te in ni ta zo kani Krista Isu ngei chu akila lungpoimo berni in tirko tele zol nei te lungphum chunga sakin ni a ama a chuan lungrem sang theu te nen rem taka chuk to in lalpa a chuan biakin thiang hima changzel thina nangni po ama a chuan tharawa pathian omna tura rem khom inni bung thumna zentel te hne na pola rong bolna chu wang chuan kei pola nangni zentel te awanga Krista Isu mitang hian nangni tan pathian khongai en kolna hna mi pek kha in lo hre to chaw kanga khatia thuruk chu hriat tirna a hriat tira ka om kha mana toite akaziak ang thu kha khami awang khan in chiarin Krista thuruk ka hriat zia hi in hre theyang chu chu tun laia atir ko thiang hnim tele azol nei thiang hnim te hne na tharau hriat tira a om ta ang hian tun hmalam khan mihring fa te hne na hriat tirin a om ngai lo chu chu hei hi ani chanchin tha awang hian Krista Isu a chuan zentel te hi ro lo puite taksa peng puite thutiam don puite an ni hi athil ti theina thozia anga a thlona pek pathian khongai na chu mi pek ang zelin chu chanchin tharong bol tu asiam kani zentel te hne na Krista hausakna chui chu arwal lo te chanchin hril tur le thuru chatua na tanga pathian engkim siam tu a in thupa om enkol na chu enge ni ti mi zong zong en tir turin kei mi thiang hlim zong zong zonga te ber a te zok hne na hian chu khongai na chu pe kani chuti chuan kan lalpa Krista Isu ati atum a chatuan rem ruat ang zelin tunlaya van huna te khian lalna le thu nei na te hne na chuan pathian fin na tin reng ko shan ho awangin hriat tirin a om theyang chu Krista Isu kan rin awang chuan ama ve ka chuan nel na le ngam taka lu theina kan nei chuti chuan nangma ni wanga ka hre om to na te awang hian beidong lo turin ka nge na cheu chung te chu in ro puina ani Krista mangai na chu wang chuan Krista churin na awanga in thinlunga a chen theinan aro puina nga zia ang zelin a tharau zara mihring chung nung lama chuan thil ti theina ati chakin a om tir theina tur cheu in pa leile wana chung ko tin reng ming choi chana ma a chuan ka thing thi thina chuti chuan pathian fam kim na tin reng tuka ti kha in om theinan nangni hmangai na azung kai le nga chan nei omin mithiang him zong zong nen chuan a zau zia te a sei zia te a san zia te a thuk zia te hriat chian theina le Krista hmangai na hriat phak lo hriat theina in nei theyang ti chuan keimani a thok thin thil ti theina ang zelin kan di le kan ngai tu zong zong aya na sa jok ti thei tu hne na ngei chuan chatuanin chuan zong zong thlengin ko shana le Krista Isu a chuan ro puina omro se amen hian FSC bung khata tanga bung thum kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar telal pan mal min som sak theu ro se amen